Thaniel Debbarma, age 16 bosor, tini phung kwchang jorao langma chokha, laithangjak 25 horo dol bayapno bwrwi malaina logi rwna thangtani ereng ereng bwrwini yong Rakesh Debbarma tei Somendra Debbarma, Santosh Debbarma, Twirajabari amchaio belaino buma bai tini phung kwchang jorao langma chokha Daniel Debbarma. Belai kheno khairokma singjajak tabuk nukhungni wngwi kha dulaijak tei hasteni lukurokni thanio bo haino belai kheno kha khamlaijak. Omo hai kheno Nobin Chuduri kami Mokam Borkathal area o khopjago. Belai kheno uanama singcha. Chwng tabuk sabono kirina kwlai sinai? Tiprasa no da kirina kwlai sinai na kubun dophani borokno? Belai kheno uanama singcha tei kirima singcha. Omo hai kheno tini Thaniel Debbarma phungni jorao o swngchar naithokno bo tini langma chonani nangkha tei nukhungni takhuk bukhuk tei ma pha chongrokno yakarwi kwlangnani nangkha. Belai kheno kha khamani kok. Haikhe naitongni choya karwi tabuk chini mangpili o norokno puila chini paithak jora phunuknai je mang kwthwi tubumani tei phokmani omorokno norokno phunuknai naitongni choya karwi.